Sarani Timor-Leste fó omenajen ba Sua Santidade Papa Francisco ho dada bandeira iha riin klaran no dada banner nakonu ho imajen Papa. Papa Francisco nia falesimentu lori tristeza boot ba sarani sira iha mundu, liuliu sarani sira iha Timor-Leste, no ba fiar-na'in sira husi relijiaun oioin, tanba sente lakon aman ida ne'ebé nakonu ho simplisidade, domin-na'in no umildade. Haree fali ba Sua Santidade nia vizita mai iha Terra de Santa Cruz, Terra de Santa Maria, iha fulan hitu liubá, sarani sira la haluha memória ida-ne'e to'o ohin loron. Papa Francisco nia vizita Estadu no vizita pastorál iha rai ida-ne'e durante loron tolu, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Papa nia mensajen ba povu Timor-Leste ho metáfora ne'ebé hatete kuidadu ho lafaek sira ne'ebé mak sei sobu kultura Timor nian, no husu joven sira bele halo barullu maibé labele halo sala, no mós ba ema hotu atu tau matan ba labarik no ferik-katuas sira. Maibé ho falesimentu Papa Francisco ne'e, aleinde igreja husu sarani sira atu halo orasaun ba misa ba Sua Santidade nia klamar, iha fatin sira ne'ebé dezignada hanesan nia monumentu Na'in Feto Imaculada da Conceição nia Lecidere, iha parókia ida-idak, no mós fatin Tasitolu hodi halo selebrasaun misa requiem. Iha fatin sira-ne'e ekipa igreja halo ornamentu hodi tau Papa nia imajen, hale'u ho ai-funan, no mós sunu lilin hodi halo orasaun no misa. Aleinde ne'e, Governu Timor-Leste dekreta ona lutu nasionál durante loron hitu, hahú iha loron 22 fulan Abríl to'o loron 28 fulan Abríl, iha territóriu nasionál Timor-Leste. Ho ida-ne'e iha instituisaun Estadu no privada dada bandeira iha de'it riin klaran iha períodu lutu nasionál. Nune'e mós iha fatin públiku sira balun iha kapitál Dili, governu deside taka ka dada banner ne'ebé nakonu ho Papa nia imajen, no mós hakerek liafuan povu Timor-Leste presta omenajen no hato'o agradesimentu kle'an ba Sua Santidade Papa Francisco nia falesimentu. Enkuantu iha períodu silénsiu ne'e, autoridade sivíl no militár aviza mós ba públiku no mós entidades oioin hodi labele halo barullu hanesan toka múzika. Jestu sira-ne'e atu hatudu mós povu Timor-Leste nia domin ba Papa Francisco, la'ós de'it hanesan líder másimu Igreja Katólika iha mundu, maibé sarani no povu Timor-Leste espresa ninia domin ba Papa hanesan belun no família ne'ebé besik liu iha povu nia fuan. Lembra katak Papa Francisco hanesan Papa dahuluk husi Amérika Latina no figura transformadora ida iha Igreja Katólika moderna, sofre pneumonia dupla iha inísiu tinan ne'e. Papa Francisco moris iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Argentina, ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio. Papa Francisco nu'udar Papa ba dala 266, ne'ebé eleitu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hodi troka Papa Bento XVI. Pontífise ne'e mós nu'udar Papa dahuluk husi kongregasaun Jezuíta, no nu'udar mós Papa dahuluk ne'ebé hili Francisco iha ninia papadu. Papa Francisco asume knaar durante tinan 13, hafoin ne'e hakotu iis iha segunda, loron 21 fulan Abríl tinan 2025, ho idade 88, iha ninia rezidénsia Casa Santa Marta, Vatikanu. Tuir oráriu, Papa Francisco nia isin-mate sei halot iha loron sábadu dadeer, iha tuku 10 dadeer oras Vatikanu, no tuku 6 lorokraik oras Timor-Leste. No loron hanesan, Dioseze Dili sei selebra misa requiem iha Tasitolu iha tuku 6 lorokraik. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.